Aye tata mbioro bano endugu inje endugu nje akai ayo mwana oyo umete bintu binde mbiro mu mwendo kwamanya isi jema ita ine brother yani akai aino mwana ono iso nere mu murumbi obe umenye tingi nyortira pole sana ne adi anakubuli roko mboli kuma tasi na roko nyegerio bongo bwane mwaka nimanyete bwachire mwachagiro koli bite abyo tenyo uko mboli mwa murumbi nunje ndege moko rata baite bite bacha bata ba digital ebibya to saliria lakini bano twatira abantu mbara ni moko to watch tite tegote boningo onyere tara kubana ningo angu watebya ningo wari ko baligereti abategera libalia gusaba libaligeretie gosiba libamongerete oyakuru kupapa ziko naende bwango iga nasoira system kurunga papa ziko digital line naende kati kanda gote matukunare makaiga basani bane bali US abandi bali Tanzania abandi bali Uganda Nigeria bandigi sana nagenda elikizo but it's a commercial leave na tali ngambo saiko it's a commercial leave meaning ebintu na setiri bireimi kerenga gochagosokie ekemo bibere nabo bikuiro muda itachukua muda kratika papa siko igokanye nebintu cheto igokanye nebintu kwa warekete enate bazeke songo commercial leave kikwana seka gusi aba gusiba imanyana ki ngikwana meta bantu abalese kokaga abantu abange bamaete naki litokwena tuabugicingera sesho nga ne kyango nyangono kyango itoli live nali abantu bamaete naki ngabona sikona live bana nga sina live in business bono na chite ngarati kama ngaye kwende stage bana nkagenda elifu yane ngoiroka commercial leave meaning igo motimoko okibiashara kuna bono na seto motimoko biashara ngaswa ko ligenjira ndanyore studio ndakora mangana nyumba ekatoje goikana ine gato kusaka soki bintu kusine bikwenda se TV tali ngwe bikwera ngabono karate gatoje tutarozi bigosoka yuka bigocha that's why ayo mwana yo that's why ngosigete negenteke chandizi TV kwase gento nganje temono tali gatiga nganje tilete TV meaning tusakubwate ibintu ebipire program ne jina chakete na swa commercial leave ngaswa kora birese factory ane ose maktaba ne biko swako soka se TV bono birese screen byo yani bikororoka anda kubolie ruwe bono mwarangu wake tigara abityambu naende nondo uzityo petra yengo ibera bona kero ko kwebero mete go mwana no muntu rumunganyi abantu bora batake ko kulige kurwari nte to batebi namba yao muntu abatake ko kuligia maybe atete maybe ya support ya to support usuwo kwanira tebange namba yao gali bakuligereti basi abasani bane before ndara batebi namba ege ndongero na temona bataye bakunia sinini yabona konye mnande commercial leave ebintu mbiro na rosio binde byabere chi documentary bire byegazi unabono ntubwate ibintu byito byekugusi byasirire ibitawo biri byenge TKK twagosoma babogato biyo ibintu nebingato ntogusira mbuya to bitware sesto unabona matera naro yegekuru nzakubori umuntu nayo diaspora gagike baba noma yatogotera kuri umugusi ariko gokera monopi era liyenserera mangana munayi unabona ntubwata matera ntubwate gisimbole arabu ntubwate emeino nande ntubwata matera ndi kinyangi yekugusi bona ko ya separate naki ene simbole ene warrior song egenge ntokete ine rega singa ndatokora naendo mwana oyo aya kuma etu inde bya list bina kiango bya digital entagete ntochito ikaranse naye ngote ibuno ora kore ko manage bintu mbwate ne binkurusungu stata enkoro paka kare ngwacha gotera ngo mwana oyo noyo oyo noyo no mwana onoyo noyo ebyo zininkorete ntetora kunia bana inchi bara manyo siko tenina akailo namba ntetora kunia gastasa kandega otere garia umanya ko bae namba montono basi otegete siku kumuligi personal namba yawo ngonyeri kare naende kunyikwana ngonyirikande gabu naende kunyikwana re gabu patina bugura abatereria kaigo bara manyosi kote neine tari mufano siko wono nda tukura chakai ayo manyene kerengo ansa gotera numa ito gotenga
Ukanteme. Aya, basi ntebe ntero ngero kibwanje tengo terio te. Njare kena ngukina ango yane na korri kurkare. Ego terangoro gwaterere nyangwono. Nyangwono kumete na gwanjite sana nyuwali sija. Kwa kabe kuke biskisumu. Ugachusenga yari ya Radio Star egesa. Neki state chinyinge chego. Okuna kuna bugora nkunira kego. Naenda abantu chifani chinyinge kaite mbaki gwanjite sana. Bra abantu ba diaspora Qatar, Dubai, US. Ponsi ipi. Mbanje takataro. Kuna bugora bankunira kego. Oh no asenyi to bwati instrument. Ndagete ayobe instrument. Bono. Instrument bono oje. Oinaye bono korango yo. 1 2 3. Aisa kinyangono nyabende yekorwa abo machoge igari omojo nyagenke ye igari omojo nyagenke uko ibura kwa nyangon mwaka 27 igari omojo nyagenke Ai aba ibuli ba nyangono yabende bunda buna mamo mwabo ndabera amura bamwabo oino tinyoni nonduso oino tinyoni nonduso akugorotega igo bono. Yenyangono numwari murenge agasomya abana bonzi baeta karatigira igo Yani nyangwono agasomira abana bahita. kertoko tere gento kirina ne sani rinja bete hit uya damini ndurigo tera because ogotera ko omugakori virtually agaraki tina gakini abana bae no muntu roche mutu what focus none kero muntu ogotereka ngulingana na tabia yako so nyangwono work so hard akagora uri mugojaria magenja akore binte bikongwa gasomba bali chai akore gasi bamabarabanika mutu nabalimu he did a lot of work mwakori nebyombe mbire barenge kong so mwako na bakiniti abana boya akiare sani yae kabengi bono agendo kende karari system na hotel gendo ngerongo somna abantu baitu tigalire bero nendamo na manya kura stress bantu baitu tigogo chayo yo bantu baitu lenda igoro yabage abagenge nando mogengero kindi gutirago taya mogenge ajire buo ajire ngono umati nyare unate bete okora atuma nona mabere busa aye mwana uri munyokareta mabere egera kwana mangono sigure cha yariki na kikwate agokora bono kere nyame nyogotioka eresi byo bya kora aragiru munda kine na gotumete gete arokane no gotebyo cha kongerese binderi muna bono urali nuri itoke ande nkwanya kugwansu no igubo tinkwigubobe egiatoli maetu bwaso bwa so mogenka gote musambire nyamaro concept umatena ki ikabuya tokaba abantu babito oyediga go baba sungusia yani baba siko aba nyene bali ba compost sungusia nyene sungusia founders abantu baminto ntagete abatebi ngene ya mopi naende nabaranyara gategete kenda ategete kurwasimole siko kifani cy'abantu abagwanje sana ntagete batebi kiora kani kurwasabale because ni mete ko barobi ngoja ko bari ngo bori bitete bikongu sana nkiora kani kurwasaba abantu bali abasani bane fans bane bali ngumbu bali jinze mbali kuja tutomera na sesi but you see bona bintu mbwete to jinimbata abana bako mina na barabuye skuru kiasi rivajede bona gera bako mina zinare ngusunyugosu ka step gete na bono intakere gutwara studio recording studio ebwate asebita bikubu ebwate na studio ko record na digital so that amangana yambwate gusikane nya utore make egiagara enjere to ko record kwa ande miaka mbuya ni record ye studio binya ko bero ni nya gusira abantu bagonya gosokie kenye kogenda kuna bono na takete studio abantu bali mu njeninde ke pokotera ji rugange 19 bono so gutware studio igongo terekegere natebanga ki ebyoni gochiboge lakini nchengote gotera ngochwa geikoyo wenda wanyine wenda kwa maliro maliro moyo mwako mwate koro paka kuminga kiesi yekali oro biri kyate keira bokam bono ngotakanye nenge sungu na anatera kudese mchiro the same boys baki kulia I love you yesungu sialiokaye
Zunguzi I love you. Zunguzi alioka. Ziko I love you. Otero gotera tata. Aye. Ikuriye songo. And then Egento kuria wana kwa terete kwa terete. Kuria ozininge maete. Mura. Nyasaye na ago. Anaba kaka baikaye gonsi mbuya gari. Iriogo Taiwa bakuria baito mutaiwa iju yaito Taiwa bakuria baito mutaiwa iju yaito Taiwa banyamazi baito mutaiwa inchage yaito Taiwa Taiwa wakonyegiri yange gana yate banga tik. Nende yange tatu bigiteni yo muntu korokana uyu papa siko lakini ase standard yanga bone jina jingo takere inero yanse pire 5000 yene yaise kono kangeta kere kuchigoro neke erengo gota bangana yaba maya bangere namba yao namba yane tikanti ko yerurero atuyenyerwa next ujonyerwa impwete sababu gete arafu lakini mambiende nje okay mondo no wante swali na boko like comment isabu sike moretaranya some number 2 woniga mondo utaita konyo yagutumia konyora egana limbe byana bira in process muri monte garata akara muteto kuri antivirus ani baba siko so aga bwa se link yeyu inbox gabu ndikire message maukuma komera siko kichana lakini bwanga ko bale namba barati gasi nini mama to mundu uri oyo ke kor kiane ose ere kichana ne ise siko oyo nere papa oyo nere dikson kichana oyo nere tatu please onere tatu ngabo siko kichana yes onere tatu ngabo iso muntu kurekanya meto kureka ikanya sikogo tu muntu raro ku kamera ari timetika yanda kucha inchura bwata papa sikoga one kichana one romse vya sana na kyo mwako andrete ndebuya igas nene kwa sango tenya sango sini sana omumuru igasi akorire nande igasi agenda gukora ine nyasaga kwa kitama buta muntu ndubeka ino roje ekienie kemere kagubia ndubeka ino roje yo siko umwando mbia mono rere nabuganda atarira papa siko ndoche no wale tumera no musomu abo umere siko manyene in fact ngocho korosiale YouTube channel yae nande nabakonyerorera ekorukwa papa siko digital line bwangoiga no chingoma chago chako murikia tutika na abantu abaibi bara mwibere chingoma ntomanyete babegete channel cyabo na chegole channel yae bwangoiga egoku papa siko digital lines chingoma chano gocho chinyora nsabu lakini kora atakama ngana bera tato nanyo goteto kumwikera na boko inbox eli ndo monyore mbia mono yenda ku watch Ascendizi TV na otramo pamoja. Thank you.